Фӕндаггон ӕдасдзинады домӕнтӕ зын не сты, фӕлӕ сӕ бирӕтӕ халынц. Уымӕй уӕлдай ма сывӕллӕттӕ ласгӕ дӕр. Хъыгагӕн, ацы аз сывӕллӕтты архайдимӕ фӕндаггон фыдбылызты нымӕц 10% фӕфылдӕр. Автоинспекцийы кусджытӕ куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй фыдбылызы фӕстиуджытӕ афтӕ уӕззау нӕ уаиккой, сывӕллӕттӕ-иу сӕрмагонд бадӕн бынӕтты куы бадиккой, уӕд. Шофыртӕн ацы хъуыддаджы фӕдыл арӕзт цӕуынц профилактикон куыстытӕ ӕмӕ рейдтӕ. Куыд цӕуынц, уый абон федта не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Дӕттӕм сын ныхасы бар. Сӕумӕрайсом. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ сгарынц хӕдтулгӕтӕ. Шофырты бафхӕрын сӕ сӕйраг нысан нӕу. Ӕмбарын сын кӕнынц, сывӕллоны цардӕй ахсджиагдӕр зӕххыл кӕй ницы ис, ӕмӕ сӕ машинӕты куыд ӕмбӕлы, афтӕ ласын кӕй хъӕуы, уый. Деток у нас трое, всех-всех. Ӕртӕ сывӕллоны мын ис. Сӕ райгуырдӕй фӕстӕмӕ сӕ сӕрмагонд бадӕн бынӕтты ласын. Мӕ бинойнаг тынг тыхсы сывӕллӕтты дасдзинадыл. Йӕ ныхасмӕ гӕсгӕ сӕ балхӕдтам. Инспектортӕ 100 машинӕйӕ фылдӕр басгӕрстой. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ фылдӕр фӕндаггон фӕтк нӕ халынц. Авд азы цы сывӕллӕттыл цӕуы, уыдон машинӕты бадтысты сӕрмагонд уромӕн бынӕтты. Хистӕр кары сывӕллӕттӕ та баст ӕдасдзинады ронӕй. Фӕлӕ ӕдасдзинады домӕнтӕм куыдфӕндыйы цӕстӕй чи кӕсы, ахӕмтӕ дӕр разынд. Как-то вот не знаю. Афтӕ рауад, стыр сывӕллӕттӕ мын сты. Фондз ӕмӕ сыл 6 азы цӕуы. Сывӕллӕтты ласын ӕнӕсӕрмагонд уромӕн бынӕттӕй, уымӕн ӕмӕ мӕхи хорз шофырыл нымайын. Инспектортӕ куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй сӕрмагонд бадӕн бынат сывӕллонӕн йӕ цард бахъахъхъӕны. Ӕнӕ ахӕм бынӕттӕй фӕндаггон фыдбылызтӕ ӕвзӕрдӕр фӕстиуджытӕм расайынц. Зӕгъын ма хъӕуы уый, ӕмӕ статистикӕмӕ гӕсгӕ хъыгагӕн сывӕллӕтты ӕнӕниздзинад хъыгдард кӕм баййафы, ахӕм фӕндаггон фыдбылызтӕ ацы аз 10% фӕфылдӕр сты. За такой небольшой короткий срок нахождения. Ацы рейды рӕстӕджы шофыртӕ сывӕллӕтты ӕдасӕй кӕй нӕ ласынц, уымӕ гӕсгӕ сыл 10 административон акты ныффыстам. Сӕдӕйӕ фылдӕримӕ та профилактикон ныхас кодтам. Разыйӕ сӕ баззадыстӕм. Иннӕ шофыртӕ сӕ ныфс цӕуыл дарынц, уый не мбарын. Сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ уыдон фӕндаггон фыдбылызы нӕ бахаудзысты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, раст не сты. Фӕндаггон фӕткы домӕнтӕ халын нӕ хъӕуы. Фӕндаггон ӕдасдзинады управленийы инспектортӕ хъусын кӕнынц, сывӕллӕтты хӕдтулгӕйыл цӕугӕ хъӕбысы чи дары, уыдонмӕ дзӕгъӕлы афтӕ кӕсы ӕмӕ сын сӕ ӕдасдзинадыл батыхстысты. Цыфӕнды хъӕддых куы хӕцай сывӕллоныл, уӕддӕр ӕй бахъуаджы рӕстӕг зынтӕй ис бауромӕн. Фӕндаггон фӕтк чи халы, уыцы шофырты ивар кӕндзысты 3000 сомӕй. Уыцы ивар фидыны бӕсты ӕнцондӕр у сывӕллӕттӕн сӕрмагонд бадӕн бынӕттӕ балхӕнӕн. Уазиты Зӕлинӕ, Пхалӕгаты Светланӕ, Галина Григорян, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.